Geutuléh lam kitab sufi nyoe, lam kitab hikam geutuléh, apabila mét mot lam mata, apabila mét mot lam dada gata, toh nyoe toh kon, maka geucok toh nyang paleng brat di nafsu itu nyang nyoe nyan. Nyan nyang peugah po itu, po kitab sufi. Nyang paleng puih, nyang paleng geuhon ngon nafsu nyan nyang nyoe. Toh contoh nako. Sibuleuen siteungoh teuk nyoe ka puasa nako. Allahu Akbar, usalli sunatan tarawih, Allahu Akbar. Soe mangat, alhamdulillahirabbil alamin, Allahu Akbar kabira nako. Padum boh meulasah na antara Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Padum boh meulasah na nako. Kon di meunan tan nako. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Nyoe nyan phui. Nyang dan nyang kon nako, kon beutôi nako, nyan leumui dua. Nyang leumui sa bakri, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Habéh nyan, auzubillah, baru bismillahirrahmanirrahim. Ho kai pajoh watée sijam siteungoh, nyan keu jeuet dan nyoe nako. Meunyoe deh 45 minét di witir-witir keudeh nyan, dan nyan phui leumui dua nako. Nyan ban mantong nako.